Olop bhal hoise koile, moi toh olop nohoa nishina enika hoi jai. Bagan te ahi kena ase, bagan te ahi kena etu khuri alu laga kheti manu khan para atua bi bhal nohoi, aro etu kiba lai pata ki ki bi eko bhal nohoi etu jaka toh koi kena chari dia. Etu ni bia jaka ekta hoile bi moi etu jaka te khuri alu khan etu lagabo koi kena ami kurise jua sal. Toh khuri alu lagai kena etu jaise sabi de. Etu khan ase ena kuri kena eman thaki ase. Etu khuri alu yate enika hoi kena sabi toh. Ekta khuri bhangi kena saise. Etu khan enika ulaise he. Aro ephale ghauri thana neighbor khan logote dibole. Aro ephale jungle thaka etu bi khuri alu moi sapha kura nai etu khan ase. Enika Kohima te bohile bi rest nai. Hodai ki ki kuri thaki. Lai pata laga bagan kuribo, khuri alu laga kuribo, aro beans khan lagabo enika na ki ki kuri thaki. Toh etu manu ke mangi kena nohoile kini kena khabole laga toh etu yate eman ulaise toh ekta khuri para he etu ani kena eman mitha ase de, pathor he thaka para na etu khuri alu khan etu ulaise etu loi jabo. Mochor bishi ase. Etu jaka te manu khan para koi ase khuri laga niche te toh ki pabo na, eko nolaibo nokoribi koise hoile bi moi eko nohoi koribo, olop hoile bi ki hoile bi ulabo koi kena kuri saise. Etu bar yate laga aro yate laga etu line laga ena kha toh bishi din khaise de. Eman bhal. Diabetes laga dawai ase. Ami bishi khushi pai.